10ta baze lóti 7ta foijjonto gór zola diye, kontiniyu zolat accíl. 8000 foijjonto, 8200, 300, iyáttu baró bec bure hoór, ziín nozoler gór íinoré dó zai zaiyóre zola diye. Manúic hétonot mare góror oinni faibó né, náki nizor jan basaibó, nizor masum baiccáre basaibó, nizor burá baforé basaibó, nizor nojowan zíaindoré basaibó, náki nizor góror malsamanaré basaibó, náki dicmonor oinoré nifaibó, ónora hoó. Hétonot mare maincé ze zeddúrot accíl, eddúrot mare kiyé húñc no accíl, ziyán faiyé ennán loiyóre kiyé kiyé iyán foijjonto dó demakottú nili giyói de, añár fua dhúlonot mare gúm zar, añár zerfua hamdát mare gúm, añár nojowan zí góror bútore asé, añár burá baf góror bútore asé, añár fua góror bútore asé, añár mane ki zin zin family member ókkol góror bútore asé, iín foijjonto dó fara felaiyé, ondi ki besud boni giyói goi, manúic gór háli gorí di felaiyé. Mor báiyain ól, mamuli hotá no, 10ta lóti 7ta foijjonto gór zolon hoódde igín, mor hozorot ól. 9 gónta musolsol gór zolonor fore Moge kamiyabi, Rohingya mare, Rohingya dóri loi zargói, iyánor mare Mog kamiyabi no, Mog kamiyabi óde otónot mare, zetónot mare, 16, 17 mare, Rohingyar gór ókkolore zola di faijje, Rohingya ókkolore mane ki hínti Bangladecót foóñsa di faijje. Iyán óilde Mogor kamiyabi. Mor báiyain ól, añára buzí no farir, añárare marer haçer igín, ar ítarar kamiyabi no, iín ítaralla buli ki bonibo, sabut bonibo, ICJ mare, ICC mare. Jadu dori, jadu dori, dori. Ó Allah, dori, dori. Jadu dori, jadu dori, dori. Mog Bormaye ói no. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar Hazrat Ulama Ikram, gronor bútore bare beggúnore onorar bái Shobbir Ahmedor torfótti Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah pakor behenta cúkur, ocimana koti koti tarif. Mor hozorot ól, aziya onorar hádem, onorar muúntu part 330 9 lombor part loiyóre búut dhoóñr urgent kessú emergency hóbor onora intezarot mara asó. Onorare kessú urgent hóbor hoiyum, incállah kessú information failam. Mor báiyain ól, sóiyi ganore fúniyum, onorar ristadar asé, onorar faijja asé, guruf ókkol asé, onora héçe yó taakid goriba. Kiyólla añí hár hotat mara onorare Allar waste hoi, duniyabi hotat, hono hotat Allah pake wada no rake. Etolla taakid goran foribo, analyze goran foribo duniyabir hár hotare. Toi ziyán sóiyi yíanoré loiyum. Toi bái, ende zendilla onora hóbor for, endilla hóbor, añárar yó kessú bútorotti, durotti, hañsotti héndilla de. Bái, ende zehón hóboror intezarot mara asó, yíanolla onorar hañsé pec gorí billa cisín beggún note gora giyé, pejot mare, toi onorare pec gora laibo. Toi foilla cúrut mara añí hotá hoiyum de búut dhoóñr halot. Búut dhoóñr mare Kodahaliya 17, 18. 17 tarik, 18 tarik, 2 din, ze mamalagín tarár sáte óiye, 2016-17 mare añárar Rohingya ziín niki Bangladecót foóñiccé goi, same tarár sáte óiye de mamala yían. Lekin itarar situation ziba asé, utarar situation loire forok. Ehón Kodahaliyar din yían itarallai kiyamot hoile sóiyi, Karbalar din hoile sóiyi. 10ta bazi lóti 10 AM foijjonto, 7 PM still lagatar Rohingya ókkolor gór 8000or uore, 8000or uore gór zola diyé de yían bái ende zanar riportot mare. Héçe Akkua Tai lóti Akkua Kannai foijjonto 1 lóti 7 ziín niki sabab asé, hár ekkán farar gór mila dóile 8000or uore gór Moge zola diyé. Keéngorí zola diyé? Kessú drone loiyóre, kessú mane ki petrol loi, botol loi, ar kessú blast goríyore. Toi gula barud loiyóre yó kessú zolaiyé, zikká zikká no dóre, ikká ikká háte zai zaiyóre zola diyé de yían kessú faijja ókkole zanar. Mor báiyain ól, fura Mog bagi aái baze zola diyé de no, olfo Mog bagi aái zola diyé. Yían mare buzá zadde, tarár fúañti ziín niki Rohingya ókkol sát diyé, taráre time to time hóbora hóbori zanar. Gór zola dibar boktot mare hítarare no ane, yián ítarar family torfótti hotá yián baáre aigiyói. Ziín Rohingya ókkole jasus gorér, hár loiyére, Mog loiyére, Rohingya ókkolor update ókkol. Time to time, second by second, information ókkol der háre Mog bagire. E Mog bagiye ham ennán goríbar agotí, 17 tarikor din kuccú Rohingya loiyére aái baade farar murubbi ókkolore zana diyé, tura zaga háli gorí don foribó, turáre 24 gónta time diya zaibó. Hotá ennán hoónor fore gónta 2 gónta foijjonto óiye dé, héddurot uitará giyógoi. Rohingyar fuaindóre ziyón rakán foré yían rakér, Rohingyar fuain ugín ziín niki jasus, koumor goddar. Allah pakor yó hélaf ítara, Allah pakor formanor yó hélaf, koumor yó goddar. Toi igín nizoré nize gurur goittó dé, tokobbur goittó dé híndala Rohingya ókkol. Kiyór uore tokobbur goré dé uggúa musolman? Kafer loiyóre tokobbur goríbo né? Ibá keéngorí musolman óibo? Allah kúla hoói diyé tuáñra ducmon cóitan, cóitanor follower zedún asé ín beggún kafer. Toi buzá zar, Rohingya igíne nizoré nize proud feel goittó, nizoré nize mane ki, kúci zanaitó, keéngorí añára Mogor fúañti miliyóre añára aziya duniyabir hár ekkán kuaic fura gorí farir. Itaráre jasusi gorónor zoriya, nizor koumor update ókkol donor zoriya. Eén ekkán mamala Allah taala tarár sáte goijjé godo háliya. 2 gónta 3 góntar bútore 17 tarikor din elan gorí diyé kuccú farar murubbi ókkolore dhaka baade. Tuáñra zaga háli gorí don foribó, añára eçé Mog mani military loiyóre, añára loiyóre jong goríyum, tuáñrattú zaga háli gorí don foribó, tuáñra háli gorí no dóile tuáñrar janor uore hótara óibo, tuáñra hétte añáráre zimmadari di no faribi. Hotá yián hoiyé. Yárfore hotá ennán hoónor fúañti fúañti tarár mane ki Mog bagi ókkole gaára kura cúru dóijje, zaga inot mare. Te Rohingya ókkole, kuccú kuccú Rohingya ókkole agori córi giyói. Ar kuccú Rohingya ókkole toiyari gorér. Ehón mor bái enol war on mane ki time don fora agoti. Duniyar mare international law ot mare asé dé ki, hokkán zagat mare tuñí war gorí no faribá, iín to añára zani. Am civilians táke dé zagat mare tuñí war goró dé óile war crime or bútore cumar. Yárfore ar tuñí mosjid madrasat mare, héndala hókumotor, héndala sorkari office ókkol, iskul ókkol, medical center ókkol, héndala mane ki doctor hána ókkol, zaga inot zodi tuñí attack goró dé óile iín yó war crime or bútore cumar. Moge to war crime gorér din aziya no, 2012 Aikkafot mare tobahi gorí, Aikkaf fura nac gorí felai baade 2015, 16, 17 mare, 2 bosóror dormiyanot mare 10 lak Rohingyare mojburan hijrot gora baiye Bangladecot. In beggún plan loiyére, in beggún tará agori toiyari loiyére. Lekin tarár toiyari, tarár bafa, tarár gora, añárar toiyari, añárar bafa, añárar gora, asman edde zobin farok. Keéngorí? Tará toiyari goijjé, onora añáráre, añárar zobinottí keéngoríyore luza fariyún, keéngorí dafa fariyún. Yíanor mare tará kamiyabi óiye. Añára báiffi toiyari goijjí, keéngorí añára gór bañdibíllai, biyá cádi goríbíllai, fuain bidec diráibíllai, folanar górot mare endilla gorí guzara gorí farer, añárar górot yó endilla gorí guzara gorí fare fán. Yíanor mare báiffi last notiza ki aiccé, aziya zobin añárar hár ekkán painsaimú Moge asanor sáte loi felaiyé. Ziín zolai diyé, egín wafes fon possible no. Índala onora zodi wafes zodi fodé óile, yar agotí Maungdaw, híndala Aikkafot, zedúgún miyóne ókkolor mare, state ókkolor mare, zaga ókkol, fara ókkol zolai diyé. Aij foijjonto manúic egín IDP camp ot mare, ar kuccú muhajer camp ot mare Bangladecot. Itará kamiyabi otónot mare ói fare, zetónot mare zolai di fare. Fura bostire zodi zolai di faijjé dé óile, yían itarar kobzat mare aigiyói goi. Yíanot mare sáte sáte yían yó likí rakó, fura 100ot mare 100 military sát asé mamala yíanot. Yían likí rakíba onora, tetoi honódin meça noóibo, meça honódin tetoi noóibo. Yían clear mor bái enol. Kafer kúla ducmon, Allah taala clear hoiyé tuáñra añáráre, Allah hoódde ki tuáñrar kúla ducmon cóitan, cóitanor follower kafer. Ehón mor bái enol, añára aziya beggún hára felaiyí, tará kamiyabi óiye, añára nakam óiyi. Yían mare añára bicí mistake ókkol goijjí, bodda bodda mistake ókkol goijjí. Aziya añára hoi faronor fore yó, alamote dahá zanor fore yó, añára firi no sai, diyan no di. Añára Rohingya yían mare só, 2012 lóti 2024 foijjonto doriyat mare eddók furai giyói goi. Kessú jongolor mazé eddók furai giyé goi, kessú Mogor detentionor bútore eddók furai giyé goi. Zaá kessú kul faraiyé Thailandor mazé, Indonesiar mazé, Malaysiar mazé, éçe kessú furai giyé goi. Ziín nili faijjé, zarátte foicá asé, tará kessú hátarainna goríyore tará guzara gorér. Mor báiyain ól, aziya onorá báfo, ar kessú furai giyé goi de, héndilla kemor bútore Rohingya kessú héçe furai giyé goi. Ar kessú mor báiyain ól Rohingya furai giyé de gulamit mazé loi zaiyé goi, héndilla mane ki dákor Mog óite, e kulor Mog óite, o kulor Mog óite, e kulor mane ki sóndorasi ókkol óite, o kulor sóndorasi ókkole Rohingya ókkolor áta zorurot fura gorí taráre fura felaiyé. Hó rohomor Rohingya fura felaiyé, ar kessú Rohingyare militariye fura felaiyé, hénte ar kessú Rohingyare am Mog pablik edde am Mog bagiye mili hótom gorí felaiyé. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah subhanahu wa taala tarár zedún Rohingya ókkol duniyattú giyé goi, tarár háyator zindigir gunáre Allah maf ata gorok. Amin. Taráre Allah subhanahu wa taala hísab kitab sára Jannatul Firdosot mazé zaga ata gorok. Amin. Mor báiyain ól, ehón añára tarále añáralir hoddúr bec kom yián buzí faijjí. Yar forette añára buzí sai, 10ta bazi lóti 7ta foijjonto gór zola diyé, continue zolat accíl. 8000 foijjonto, 8200, 300, yíattú baró bec bure hoór, ziín nozoler gór íinoré uddúa zai zaiyóre zola diyé. Manúic hétonot mazé góror oinni faibó né, náki nizor jan basaibó, nizor masum baiccáre basaibó, nizor burá baforé basaibó, nizor nojowan zíaindoré basaibó, náki nizor góror malsamanaré basaibó, náki dicmonor oinoré nifaibó, onorá hoó. Hétonot mazé maincé ze zeddúrot accíl, eddúrot mazé kiyé húñc no accíl, ziyán faiyé, ennán loiyóre kiyé kiyé, yián foijjonto uddúa demakottú nili giyé de, añár fua dhúlanot mazé gúm zar, añár zerfua hamrat mazé gúm, añár nojowan zí góror bútore asé, añár burá baf góror bútore asé, añár fua góror bútore asé, añár mane ki zin zin family member ókkol góror bútore asé, iín foijjonto uddúa fara felaiyé, ondiki besut boni giyé goi, manúic gór háli gorí di felaiyé. Mor báiyain ól, mamuli hotá no, 10ta lóti 7ta foijjonto gór zolon hoódde igín, mor hozorot ól. 9 gónta musolsol gór zolonor fore Moge kamiyabi, Rohingya marer, Rohingya dóri loi zargoi, yiánor mazé Mog kamiyabi no, Mog kamiyabi óde otonor mazé, zetonor mazé, 16, 17 mazé, Rohingyar gór ókkolore zola di faijje, Rohingya ókkolore mane ki hénte Bangladecot foóñsa di faijje. Yián óilde Mogor kamiyabi. Mor báiyain ól, añára buzí no farir, añárare marer, haçer, igín ar ítarar kamiyabi no, iín ítaralla buli ki bonibo, sabut bonibo, ICJ mazé, ICC mazé. Lekin ítarar kamiyabi, ítara zodi fura bosti tiyare zodi agor zola de dóile, yiánor mazé tarar kamiyabi. Dui ek dinor agote ziín niki tarar zaga ókkol Rohingya ókkole maijje de tarar mane post ókkol añí fori sai, tarar media ókkolor mazé añí goliyóre sai, zedún niki military ye háwar mane ki attack goijje, tarar gór ókkol, building ókkol tobah ói giyé goi, iín beggún Rohingyaye goijje de military loi mili hoiyóre, tara iín beggún agote saba felaiyé. Same mamala yián gorí billa buriyóre, óde óde mamala yián gorí aiccé. Eddúror mazé bos no, mor báiyain ól, 200 manúic missing ói giyé goi, tuwai no far. Ehón Bútidongot mazé, ekkúa Háttanot mazé manúic 200 foijjonto manúic tuwai no far. Ehón mane ki éçe bútore 45 zon, 15 zon, 10 zon, 12 zon, beci manúic héndilla group group manúic mori giyé goi. Kessú manúic héndilla loiyóre zargói de boktot mazé górottí, on zoli zehón aiyér nili aiyér de boktot mazé, kessú Moge durottí, hañsottí, dhákottí guli mariyóre cóhid gorí felaiyé. Iín óilde sóthik hóbor mor báiyain ól, aró kessú Rohingya ókkolore zinda mari gara goríyore 2016, 17, 12t zendilla niki genocide goijje, same to same héndilla genocide goríyore gara gorí gorí Rohingya ókkolore golai diye ga mariyore. Mor báiyain ól, onora iín ziín niki añí hotá hoór, iín beggún sóiyi. Tarár uggúa mane ki Mogor uggúa midiyar mazé likédde, Barmisor uggúa midiyar mazé likédde, Uce Mongor gór yó asé de yián zana zar, ekkúa Nayon mazé Uce Mongor gór yó zola diye. Lekin mor báiyain ól, honó forók no foribó, fura Rohingya igínore zodi tuli faijje dóile, hítarar 90% kamiyabi ói zaibo goi. Mor hozorot ól, yián mazé añára golti aziya gorí di no, 75 bosór foijjonto golti gorí di. Golti igín insán ekbar no, duibar no, barbar golti óde óile, Allah subhanahu wa taala e insanor guná dó maf no goré. Azi añára barbar, barbar golti gorónor foreyó Allah subhanahu wa taala hodún opportunity ókkol diye, time diye, boiçán mazé hána hábaiye, izzotor ruti hábaiye, Allah pake añára ki toiyari goijjí, añára Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam ki cíkki, Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam Modina Córifot mazé zai, boi no táke, toiyarit mazé accíl, toiyari ai bade sere báfi dode nizor wotonor báfa sinta goittó, keéngorí nizor wotonot zaiyum, keéngorí ore dini dawot diyum, sirif iyanor báfa sinta goijjé de. Azi añárar Allah subhanahu wa taala Time to time, step by step Allah pake hodún rasta gorí diyé, hodún muhaiya gorí diyé, tarfore yó añára kodor no gorí. Etolla Allah hoódde ki, ai jene de insán, tui añár niyamotor kodor goríbi, añí tore niyamotore barái diyum. Ar bái no. Allattú boro, Allar dinottú boro, Allar Habib Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallamottú boro muhabbot zodi astuwan cisor uore zodi beci óde óile, zin añárar sáte ór, beçer muhabbot, fuaindor muhabbot, endilla malor muhabbot, endilla zagar muhabbot, businessor muhabbot, rishtadaror muhabbot, mor báinor olator muhabbot, in zodi añárar bútore zodi Allar din, Allar Rosul sallallahu alaihi wasallamottú boro bec zodi óde óile, Allah hoódde ki tura azabor toiyari gor. Mor báinol, eçe beci beci añára mistake ókkol gorí de, mistake inore añí mani onorare ki gorí de, remind gorí de, mor báinol. Héçe bútore onoraiyo no, añíyo así, mor báinol. Yar fore Mog ókkole drone loiyére mani ki beca beci mani ki piyassi ókkol goijjé, song song ói giyói, Rohingya ókkolor takriban 8000or uore gór tobah gorí felaiyé, rak gorí felaiyé. Yián tarar kamiyabi zahir gorér. Tara theme nengeye elan gorér de ki tar theme ókkolore, Mog bagir theme ókkolore, tura diyan no dibi, tara zendilla goríbo gorok, tara zedukun propaganda felaibo felok, tura apna machine or mare jari rak. Buza zar mor báinol. Ehón Rohingyare ek thaimot mare ki hoiye, tarar mastor za, mastor nire dóri loi zai goi de boktot no, añára bái bái, añára ek. Mor báinol, aibo ehón mamala ókkol aró beca beci report, in beci dorkari report ókkol onora yad rakiba report igin. Jong iba hótom onor fore onora dekiba hodún lac ókkol 2016-17 zendilla tuille meçetti hendilla hodún lac ókkol nilib. Rohingyar hañddi aijjó foijjonto do aziya 9 bosór, 10 bosóror meçer bútore aijjó foijjonto do hañddi faiba onora. Zedún zaga ókkol kobza goijjé, hár zagat mare barotti durotti Mog ókkolore dhakiyóre tara zaga in diye tuáñra añárar zobinot mare. Mor hozorot ol, yar fore Mog bagi war crime mor baf gorí felaiyé. Double war crime gorí felaiyé, fulla military loi miliyóre ekbar goijjé, ebar mare gaga ekbar goijjé. Double war crime Mog bagiye goijjé. Fura toiyari loiyóre Mog bagi loi, military loi mili Rohingya eginore, asé de Rohingya eginore dafa billa sadde. Aziya 9 ze tarikot onorare hoiyi, aikka fore toba gorí felaiyé, Butida Mongdot mare tara nozor fura 2016-17 mare maincóre zendilla muhajar bana felaiyé, same to same tarar target iyan, tarar plan ennan. Hétte loti kucíc mehénnot gorédde. Ódode akér anjam aziya aiyóre fura ói giyói. Aró eddúr mare gór zola dedder Mog ókkole ki gorér, Rohingya ókkol zehón zargói guliyó marer uñrotti, héndilla mane ki guli maranor sáte sáte aró mal samana ókkol tarar hátotte hári loi felar, góror bútore goliyóre, zin niki nodorer, hínor bútorotte goli sai samana zendilla 12-16 mare zendilla goijjé, same héndilla gorí Rohingyar zedukun sai samana asé beggún nilaiyóre loi felaiyé. Mor báinol, yar fore Mog bagi loiyóre, military loiyóre mamala iba cúru goijjé, gorí gariyóre cúru goijjé de tara hoçé Rohingya eginor zagat. Kiyólla zaga iyan óilde tara target. Butida Mongdo zaga iyan target. Óurore mari bouwore cíkar de mor báinol, añára buzí no fari, añárattú buzán foribó. Dunuwa zat ókkol, dunuwa dormo uggúa, iyan kéyal rakán foribó. In drama gorédde Rohingyar fuain ókkol loiyóre. Rohingyar fuaindóre military mare cumar goijjé, military mare cumar gorí, military ókkole Rohingyar fuaindóre ki diyé? Hátiyar diyé. Ze hátiyar 25 rifle foijjonto use gorí fare de, yar fore te hátiyaror body gorom ói zagói. Thánda gorí dubara feel goitte goitte tar jan zagói. Héndilla Rohingyar fuaindóre 2 din na 3 din na 1 haftar training di bade hátiyar dórar di Mog bagir muúntu don hoódde iyan kúla buzá zadde ki, iín óilde itarar plan, itarar mane ki soc. Ítalla mor báinol, e Rohingyar fuaindóre 10 zon, 20 zon na gurufot mare sair zon noóile fañs zon military táke, Rohingyar fuaindóre muúntu de. Mogor muúntu de, yato mari faredde óile mar, yato mori faredde óile mor. Te índilla Rohingyar fuain yó armyt góli de eçé yó beca beci Rohingyar fuain ókkol cóhid ói giyói. Mog bagir eçé yó Rohingyar fuain beca beci zobordosti golai de fuain zin asé, iín yó cóhid ói giyói. Mor báinol, zin zobordosti tuáñre balatkar gora faibo, zena gora faibo, zulum gora faibo, iín tuáñr uore guná noóibo, zobordosti ziyán asé. Yar fore onorattú buzán foribó de, iín drama military ye tara fissá táke, tara Rohingyar army re muúntu de. Tara lasot mare Rohingyar fuain mar háiye de óile mottor military inor sabit ki ói zagói, iín Mog ói zagói. Híine hátiyar falaiyóre Mogore surrender gorí fela. Moge tarare no mare, Rohingyar fuaindóre mare. Duno zonor plan, itiye 50%, utiye 50% borabor faida hásil gorer Rohingyar áta. Lekin iín kiyólla hásil gorí faredde faida, Rohingyar bútore silongmu, ettefak, yián no tonor zoriya. Rohingyar bútore ettefak zedin aibo hédin Zedún cisor ín beggún hótom óibo. Ettefak aiyón córoc hotá no. Ettefak aiyón córoc hotá no. Ettefak aibár agotí tuáñttí de añáttu ki ki gorán foribó de, hókkán cis onoráre hoói diyé aññí yót. Allah subhanahu wa taalar hókum mutabek zindigi guzara gorán foribó tuáñttí. Mone hók goi no hók goi. Tuáñr bútore sobor táham foribó. Tuáñr bútore ki táham foribó? Komi dorot táham foribó. Dini dorot, komi dorot. Tuáñr bútore maf gorí de de sefat yián táham foribó. Tuáñr bútore koumoré buzái zane de selahiyot yián táham foribó. Ín hókkán cis onoráre point hoói diyé de, ettefak keéngorí aibó de, ínor part ot mara yar ageyó video banai de asé. Incállah next part ot mara onoráre cómo faidé óile banai diyum. Yar fore añár báiyain ól, ehón kuccu kuccu Rohingyar fuain ókkol nizor jan basaiyére hátiyar falai dai goi, ziín niki aremit mare goillé, taráre aremiye Mogore maribálla hoiyére loiyé, loi baade Mogor uore guli solaitó no de, Rohingyar fuainde maritó saá de óile. Gura gura fuain, 16, 17 bosóijja fuain, holom dóribo de fuaindóre guli dórat de dóile añár báiyain ól. Ekkána sára gorom óile tuáñra hátot mare rakí no fari. Te gulir zibá niki bunda asé, dhánda asé, yián gorom ói zagói dóile fuain íne keéngorí rakíbo, te fuain ínor jan no táibo né? Tará hoói fare de no né Rohingyar fuain íne ziti no faribó de yián. Te ín beggún plan no né tarár. Yar fore añár báiyain ól, Mog bagire hóbor ókkol zana de kuccu keéngoríyore Rohingyar fuain hoçé hoçé asé de, hon hon faratte asé de, har har górotte asé de, Mog bagire time to time hóbor ókkol de. Te jasus beci ói giyé goi, tabbe beci ói giyé goi añár báiyain ól. Ziyón mare Mog bagi foóñse, yían mare Rohingyar aremi asé, military asé, military re no mare, aremi gínoré mare, Rohingyar fuain gínoré mari féla. Te fura tarár game ín beggún kél, yáto tarár bútoror maincé der, yáto Rohingya der. Duní mikkátti jasus barabar ham gorer. Lekin koum igín ugín, ziíne ek thaimot mare, zobinollái, bíçallái, címallái, ek báiye arek báiyore kotol gorí félaitó de. Ek báiye arek báiyolla kis goittó de, haré de, Mogoré de. Tui añáre yián loi de, toré edún thiañ diyum, utattí nái, toi ite di no farer, toi ite thiañ yó hásil goijjé, zobin yó loiyé. Aziya ín hoçé giyé goi, ín hoi, asanor sáte loi félaiyé aziya ín beggún zobin. Aññí ehón onoráre cúrut mare hoiyí né, onorá añára ziyán gorán foittó, ziyánollá báfan foittó, goijjé ki? Añár báiyain ól. Yar fore itará ziíne aziya nizor zobinollá maramari, januarollá maramari, aziya itarár ze zobin, ze januar, januar yó Moge loi félaiyé, mal yó Moge loi félaiyé, dan kura yó Moge loi félaiyé, yar fore te zobin yó loi félaiyé. Hé? Añár báiyain ól, Bangladecót mare ziín niki edinna Abdul Mumen edde Husen tará aiccé, aiccé de boktót mare tará ki hoór? Kemor bútore honó sontrasi tái no faribó. Aziya tarár uore sip foronor zoriya, tarár kuccu cis asé, cis ki nái onoráre eçé buzá no farer, next part ot mare buzái diyum incállah. Onorá party onor mare buzí loiba. Godoháliya RSO r fuainde raitta attack goríbillá kemot mare goillé, maa boin ókkole ziyán fai yían loiyóre andárot toócor lait loi, batir lait loiyóre, solaror lait loiyóre, nili e dulai no goijjé de RSO r kuccu gunda sontrasi ókkolore. Hoçé kemor bútore onoráre video íba show goríyum, video íba onorá saiba. Yar fore añár báiyain ól, Bangladecót mare hoindala hálot soledde, ehón ehónor hóbor uggúa báiye añáre hóbor diyé de, hóde sár, 200 fuain, uggúa bordaror uggúa zibá niki deal gore, bordarotte manúic foóñsa. Hóde manúic ibáye ehón ehón taza hóbor diyé de, 200 fuain RSO ye Mog bagire diyé de yían zana zar. Añár báiyain ól, onorá ki buzór? Onorár opinion comment ot mare hoiba. 200 fuain Sóiyifunor RSO ye der. Aijjó foijjonto de RSO r as loiyóre boi táikko de tuáñra. Kom fura ezar goi. Ar hátiyar kiyólla tuille de tará? Aziya tará zodi ARSA loi zodi milito, aziya Mog bagi óite, Mog sontrasi óite, military óite, aziya mari faitto né? Tuáñra sirif duwá báiyolla ducmon. Tuáñratte ducmon banan foitto de, tuáñra zibá niki asóle ducmon duwá uçé asé. Gazar Filistinor mare to uggúa ducmon. Yahudi uggúa ducmon. Añáratte to duwá ducmon. Tuáñra dunúzone miliyóre duwá ducmon loi fight gorí no faror. Tuáñra afosor mazé uggúa ducmon ar uggúa ducmonolla bóliyore ki gorór? Uggúa báiye ar uggúa báiyore mari fura felór. Aziya inor zimmadar tuáñra noó né, tuáñra nimilonor zoriya. Balke aró tuáñra sát diba de zagat. Tor beçiye biyaiyé dóile, tor maye biyaiyé dóile fusár gorí sa, keéngorí duk gorí biya de fuain 9 mac 9 din. Héndilla fuaindóre tui 1 lak tiya di asanor sáte di felor, asanor sáte jan loi felor, tui ki sinibi? Hé? Honodin théng diyós né tui Arkanor zobinot? Tui to zulum no hós, zulum háite bóli tui siniti diri. Zulum há de íte sine de. Koum hín beggúne zulum háiye. Tottú honó sinta nái, tui thaimor uore beggún mostit mare lok for, asanor sáte lok for. Asanor sáte lok fa de cis yíanor kodor no táke. Duk mehénnot gorí lo de cis yíanor kodor táke de mor báiyain. Sáte sáte arekkán hóbor onoráre hoói di. Héndilla mane ki? Dui ek dinor agote aró soiye, Mog bagire fuain dibillai mecin salu goijjé ekkána sára thaime, plan bodoli félaiye, military fuain diyin hoibá de. Ótoto fuain ín foóñsodde hare? Mog bagire. Arekkán cis, Aikkafot mare 1000 foijjonto military aiyóre foóñsce goi. Ín aiyédde tarár mofotolla aiyédde, tuáñra añáráre basabilla aiyédde noó. Añára tuáñráre afosot mare laçawai hótom gorí félaibo tará. Afosot mare fura félaibo. Finally, ahéri añára update. Yián beci dorkar. Ehónor boktot mare añárattú ki gorán foribó? Thaim ibát ki gorán foribó? Lekin tará elan gorí faribó de aijjó kobza goijjó hoiyóre. Lekin añárattú cómo asé. Añárattú uggúa freedom fighter asé. Mor báiyain ól. Lekin iyón mare military ye dóka diyé de. Kuch pane ke liye kuch khona padta. Iyón mare ekkán hotá onoráre hoói di. Kuccú báiyainde sowal goré de, sir, beci fuain ókkol toiyar ói táke ARSA t mare zabillai. Mor báiyain ól, yiánot mare uggúa báiyain añí hotá hoóidde, añáre hoódde, añí de tuáñra Rohingyar fuain ókkol aitó sar, tuáñra kiyólla no lor? Ítara hoódde, añárar koum, ziínoré añára ehón no dhakar, ígin ugin, ziíne zulum sitamoré am gorí baade añárar fetor uore tulí diyé, yar ageyó, iyayó, ítalla ítarar list beggún añárar hañsé asé, añára yíanolla fuain no dhakidde. Toi tuáñra hoi faro hone zulum goijjó, hone zulum no goró. Ar ARSA r bútore zedún fuain ókkol armit mare goillé, tarár ekkán faida óiye, faida ín ki, kuccú male gonimot usul goríbillai tará goillé éçe bútore. Goli baade tará ehón aste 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 fissá giyé goi. Tarátte ladde mal, tarátte mal lager. Toi hísabe tará mal asani torika loi usul goijjé. Lekin añáratte ziín niki ehónor boktot mare miliyóre ham gorán foittó, miliyóre añára ham honikka no gorí. Zar boittatte íte ham gorír mor báiyain ól. Ín ijtimai ham, infiradi ham no, tuáñr góror ham no ígin, tuáñr fura decór ham, tuáñr fura koumor ham. Toi ARSA yó dode fuain ókkol goillé tará hínte nili giyé goi. Aste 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 fissá giyé tará mal loi baade. Toi ehón ziín niki armit mare fuain goillé héçe, beci báiyainde yar agote hoiyé de asé, ARSA r fuain yó goillé, Mog bagire oinno Rohingyar fuain, ARSA r fuain ókkol goillé, military héçe ARSA r fuain yó goillé, beggún Rohingya ókkol. Lekin beggúnotte aziya ettefak no ónor zoriya, ek suluk no ónor zoriya, debate ói zagam foijjé, uikká hodún, ikká hodún golam foijjé. Aziya milito dunó ducmonoré sobok cíka faitto ki no faitto? Aziya maa boin ókkolotte aziya lak foijjonto maa boin ígin. Iínor hon obosta soler tuáñra hoi faro né? Mor báiyain ól. Ítalla mor báiyain ól, ehón añáratte sirif uggúa rasta asé de, murum ókkolore keéngoríyore zulum goijjé de Mog ígine. Aziya murume zehón tará ki goijjé, takot zehón zuraiyé, KIA, Kachin, íne zehón takot zuraiyé, aziya ítarar tarif gorér, ítarare sínat bazai lor. Añára to takot accíl de, íbare fura felaibálla saiyí de takot, íbare añára strong no gorí. Íbare strong gorí tán. Aziya añára fuaindóre, mor báiyain ól, ki hoiyón, tuáñratte duk laibo, maa baf ókkolotte añí hoilí mottor. Añára fuaindóre sóiyi zagat mara estemal no gorí, golot zagat mara estemal óiye añárar fuain. Yián hoilé onora buzí faro. Aijjó foijjonto de thaim asé, añárar ei dugún fuain Allah taala honó koumore no de. Duniyar mare Rohingyar Allah taala ze borkot gán diyé, fuaindór borkot, ei Gazare diyé Allah pake borkot yián. Ziín hók olla buli Allah pake índilla muka donor fore yó muka gín zaya gorí félar añára. Mor báiyain ól, uggúa rasta asé, añára beggúnotte ehónor boktot mare beggúne mili ARSA r bútore training loi, ARSA t góli, fottek zonotte ARSA boni zagam foribó. 15 bosór óiye, 15 bosór óile mottor añáratte ARSA boni zagam foribó. Americane clear hoiyé none, tuáñra genocide háiyo. Genocide háde íba self defense gorí fare, íbar uore hók. Genocide no háde koum íba self defense gorí no fare. Tar ki lager hoó? Milibálla kucíc gorí, mili nofaródde óile tuáñra ehónor boktót mare, military tíyo kiyólla tuáñrattú golam forer, ar tuáñrattú Mogor tíyo kiyólla golam forer. Tuáñrattú almost tonzim asé né, aró survive ain. Nobi Hussein tará, endilla mane ki, Nasrullah tará, Hamas tará, tuáñra aippiya tará, toippiya tará, tuáñra ki goró, beggúne uggúa gurupot mare zaiyóre tuáñra mikkátti maro. Hodúne Mogore maro, hodúne mane ki Bormar military re maro. Tuáñrar maa boin ókkolor bodola lo. Toi mor báiyain ókkol, ehón kemor bútore endilla net de de jasus ókkolor zoriya koumor ek torof torbái borbadi, ar ek torofot mare kemor bútore asé de mozlum ókkol zaiyé loti cánti nai aij foijjonto. Yar fore ti mor báiyain ókkol arekkán mamala. ARSA mare zedún fuain ókkolore tockilot mare no dhaker, fuain gine beci golot golot ham ókkol goijjé. ARSA ehón agor nani nai, ARSA beci bodoli giyé goi. ARSA ehón asé de tarar zen niki kuwwot takot asé, tara aziya jong ibár mare tara guri zaiyóre no mare goi, Mog ókkolore no mare, Mog ókkolor maa boin ókkolore zulum no gore. Itara apuna hótor bútore táki ham goijjé de. Agar itara zodi zaiyóre zodi marito, war crime or bútore lisot mare golito goi, ARSA hámicalla hótom ói zaito. Itara zedún gorer córiyotor darar bútore gorer, kanunor darar bútore gorer. Mog bagi goli maijjé de, yar mane Mog bagi fura register ói giyé goi war crime ot mare. Iín onorattú buzán foribó. Time ibár mare. Toi ehón Allar hañsé dua goríyum, asé de ground or mare mozlum ókkolor lai, tarar halot eddur subida nai, mor hozorot ól, fottek zone dua goríyum, ehón kemot mare zedún aró ARSA fuain ókkole zodi endilla dóitto aiyé de óile, goda háliya raitta zendilla gorí dulai goijjó, héndilla gorí dulai goríba. Yián tuáñrar lai háir táibo, borkot táibo. Allah hoódde ki, hórkot no goródde óile añí borkot no diyum. Ekkána sára hórkot gorí añára. Mar há de koum íba honodin ki no fa? Azadi no fa. Mar hái mare de koum íba azadi fa de. Onora buzí faron. Ítallai fottí zon ARSA mare, Allare tuwa de óile, Allare fa de óile, onora ARSA re tuwa de óile, sacca dile kiyólla no faita? Mor báiyain ókkol, honodin Allah pakor hukum manoiya, Rosul sallallahu alaihi wasallamor torika mutabik zindigi goróiya, íte honodin golot ham goríbo né? Bilkul no goríbo. Ar ze niki Allah subhanahu wa taalar hukum no manibo, Rosul sallallahu alaihi wasallamor torika mutabik zindigi guzara no goríbo, íte mor báiyain ókkol koumor ki faida goríbo hoó? Koumor ki faida goríbo? Ítalla onorare ahéri boktot mare hotá yián hoóir, ARSA ye zedún ham gorér beggún limitor bútore gorér de. ARSA aziya moutore dhoraito, marore dhoraito, aziya ítara sár no dito. Yián onora clear. Ítara hár jongot mare accíl, lekin jong ítara limitor bútore goittó de, civilians mar no háfan. Ziín fuain ókkolore no dhaker hoó tockilot, e fuain gine ene hodún hórkot ókkol goijjé, bútore Mongdut mare, beci maincór brain wash gorí félaiye, beci maincór zehenot mare zeher dháli diye. Ó báiyain ókkol, tuñí Allare sini faro de óile tuñí saccai sini fariba, tuáñre Allah taala saccai dilor bútore zanai dibo. Arekbar onorare ahéri hotá yián hoi dir, fura koum milibálla kucíc goró, ehónor boktot mare dicmon miliyóre hoddúr foóñiccé goi, tuñí dain zodi e halotot zodi fura zargói de óile, yiánot mare kal kiyamotor din Allah subhanahu wa taalar hisab don foribo. Tonzim, lidar, mastor, alem, awam, beggúne milibálla kucíc gorí, milibar dawot di. Allah gorók buzíbálla toufik douk añára beggúnore. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onorar bái Shobbir Ahmed. Hoile beci lok in. Assalamu alaikum bái. Loi eçe yar manúic dahadi goitte bole de bole, tarfore eçe uzur óiye de, maramari óiye de. Etiya.